Abort. Abort on raseduse katkestamine naise enda soovil. Eestis teostatakse kahte sorti aborte. Esimene neist on medikamentoosne, ehk tabletiabort. Seda saab teha kuni raseduse 9. nädalani. Sel juhul manustatakse kaks tabletti, esimene neist peatab loote südametöö ning teine väljutab loote emakast. Teise variandina kasutatakse mehaanilist aborti, ehk siis naine pannakse üldnarkoosi ning emaka kaela kaudu viiakse emakasse seade, mis imeb loote emakast välja. Seda aborti saab teha kuni raseduse 12. nädalani. Siin kohal on äärmiselt oluline jätta meelde, et nii kui sa saad teada soovimatust rasedusest, pöördu koheselt noorte kabineti poole, kes suunavad sind vajadusele abordi nõustamisse, kes on sulle toeks õige otsuse tegemisel. Mida varem tegutsed, seda turvalisem on see sinu tuleviku tervisele.